Juah-juah banta Karina. Selamat datang mo bindene partuanami nanggo singgah di channel media Pak Enta. Mari menonton kita tah katerama sehat tentene tia sata tweet idah tombol subscribe nih. Unang lupa tweet mah jempol nih. Mau lo boy bagi kenti. Upe mape sekarang. Lihat sate mo bindene partuanami nanggo get itu subscribe i. Asal nang tekah ne tak mulai moti. Keke kundul kumlaput aku turang. Kuda teken Karina masih mentas. Enggel copingku mege Karina kerik berita. Karina dengan kukuso. Marsak trelu aku kibema ko turang kekalangan bagi si biasa si dekahen pangan merasa nggo bagi sin capet tenggoli si tenggi bagi sim pagit leja dagingku odaku merna mengula ku merna mikirkan kini mela mengidah denganku mela odaku merna pengkilakoku terang piari idah gontem mane berbiding mane berpunca pemainmu turang mak tertangiskan aku daholi sini tadingken merdeger penturunganku mbak janah merurusen eluhku mengkiri-kiri dagingku ramben penenganku cenderang tersor tertengan aku kono mergandeng tangan uluk mesrana deket denganku biasa sintalana denganku sakrejo arnia rebak sikola kasakin iruapkan ko kata kelengmo kasakin aku ipoji-poji kosoh milangit maholi kunimu maklot duana penglako kunimu toko burjuna percerem kunimu mak terlupakan kasakin turang islam ko tangan ken pesakat penjanji kelengmu bangku kenah aku ni mukila nampuhun si menjaga kono soh misegen melala ukurku munakwe Karina karena kelengku Karina ku bere tak kena bogosna aku perkutaku daen maka na itadingken kono aku tanda kelengku bam impal roh PA kumi pestami pesta perkejaja penting iundang manang oda iundang ko ku orom petangis deket eluhku elek petantiku deket ukurku kenah kono ku salam mende bagaimana denganku sini pilih nih tangis terelu aku mengendekan meranak merberu mau koturang beak janah terberita misubiri ladang citirun merumah tanggamu unang menemu segen terulang pineparmu menirut melakunya unang lot duka membagi aku karena piah kuakak pemain bonek pe ukurku kutahan moy kade peranan deba ku gonten moy unang menemu mersumpah tentiku asa unang mengena segendam tumpah sakalak daholi si mengkelengi kono daholi sini tading kemen